Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kawan, kini di Sumbar ado 10 urang nan lah alhamdulillah berhasil cegak dari corona. Tapi ado ampek urang nan maningga. Tu lah hampia satangah tu mah, kawan. Alah satangah dari kemungkinan untuk cegak tu justru meninggal dunia. Ai ko mematikan namonyo ko, kawan. Ambo mangecek ka kawan sabagai peringatan, supayo nanti kalau kawan dipareso di rumah sakik atau di puskesmas, pokok e jo paramedis, jujur je lah, jan baduto-duto. Ah, sabab tu, kalau kawan baduto ndak, ah, tu paramedis nan ndak siap tu kanai lo tu mah tu. Kalau kawan baduto, kecek kawan, kawan ka salamaik, kawan salah. Kawan tetap akan sakik, tetap akan mambarek kondisi kawan, malah tidak ditangani medis karano kawan ndak jujur manyabuikan ka urang medis doh. Kawan baok virus tu pulang, kanai lo amak, kanai lo abak, kanai lo adiak, kanai lo kanakan, kanai urang sadolah e. Ciek urang mambaok virus tu, puluahan urang bisa takanai, kawan. Ciek urang mambaok virus tu, puluahan urang bisa takanai, kawan. Oh, jan gara-gara awak lewat di pos perbatasan, lai ndak ado terdeteksi. Iyo, bantuak e urang nan kanai virus tu ndak sado e sakik doh, ndak sado e angek doh. Tapi dima manantukan basonyo kanai? Co ingek-ingek baliak, pernah ndak kawan berinteraksi jo urang nan positif kanai? Mungkin kawan ado dapek kaba mah, kok ado kawannyo kawan gai pernah basobok, berinteraksi, maota lamo, samo makan, samo jalan misalnyo, ah, tu positif, ah, berarti kawan berkemungkinan positif lo tu. Ah, kaduo, kalau kawan berasal atau bajalan dari zona merah, antah dari ma kawan, dari Malaysia, Singapura, dari Japang, dari Jakarta bahkan kawan, akui je lah riwayat perjalanan kawan tu takah tu, ka didutoi, ha. Ingek kawan, ndak ado guno e baduto tu doh, ha, ndak ado guno e baduto tu doh. Bah! Iduik mati ko di tangan Tuhan. Ah, picayo Tuhan, kawan. Lai picayo Tuhan kawan ka Tuhan, ha? Ha? Aco sabuikan ka den. Ado ndak salah satu ayat dalam Al-Quran tu nan maaja tantang baduto? Ado. Ah, tu mako e, kawan. Jan cari juo alasan lai. Jujur je lah. Mambana lo den nah. Urang medis tu, nyo punyo ayah, punyo induak, punyo tangguang jawab lo tu mah. Ako mati surang dokter, mati surang perawat, ah, sia nan ka manggantian e? Kawan ka manggantian e? Hah? Nah, kawan. Awak maingekan ni ha. Tu tangguang jawab lo. Adaik bakawan ingek-maingekan. Kalau ndak tu, kacau lah. Kacau. Ha, assalamualaikum.